Мшыбзиа, Кәаӷьына. А? Бзиара жәбааит. Узхәаԥшуа закәызеи? Ашышкамс. Ашышкамс ара иаазгеи? Кына ашьақарлацә каԥсан, ирыхәшәарц иааит. Аҩымсаг ааганы изылымԥсазеи? Ирыцҳалшьеит. Иргааит, лҳәеит. Кыр рызгахьоума? Маҷқәоуп иаанхаз. Урԥырхагамхан нас. Анбан ҿыц иазку ажәеинраалақәа уаарзыӡырҩы. Иарбан нбан уи? Анбан Ш ауп. Анбан Ш? Ашаӷьыч хәыҷ, ашаӷьыч, уара уоума ашша зӷьыч? Ишәаҳама, анбан Ш иҭаԥалазаап аӡыршы, иӡаны ишафоз уи ашша, иԥҵәагәышьеит абӷа шша. Кәаӷьына, ушышкамс абанӡанеихьоу? Ашышкамс? О! Ашьақар зегь рыманы ицеит. Иубома, ашышкамс даара еиҿкаауп. Ааи, цыра-цыра ирыхәшәеит. Уажәшьҭа рыԥсы ршьозар акәхап. Мап, абан, нанду ашыла ахьылхуаз инеит. Ааԥсарак рықәым абарҭ ашышкамсқәа. Ааи, сара саныхәмаруа еиԥш. Абзиараз, Кәаӷьына. Абзиараз! Анбан Ш. Ашәа, уа мшыбзиа.